Laengz zingh Tin-Hungh dau yie mbuo nyei daux gaux waac. Ziouv bun maaih nziaaux daaih buonc nqoi naaiv deix douz-sioux zoux bun ih hnoi haiz kuh yiem deix. Tin-Hungh za'gengh ziepc zuoqv gau. Duqv i hnoi tov qiemx cuotv jienv qaqv daux gaux, ndorm muonz daux gaux. Tov Tin-Hungh bun duih mbiungc njiec daaih. Mv baac Tin-Hungh mv bun mbiungc njiec, bun nziaaux daaih tengx buonc mv deix douz-sioux buonc guangc nzengc mingh. Ih hnoi mangc buatc gengh longx camv haic loh, mangc duqv buatc mbong aqv. Yie mbuo tov Tin-Hungh bun duih mbiungc njiec daaih, liemh naaiv deix douz daic mingh. Tin-Hungh ganh bun nyungc za'eix daaih, bun ih hnoi borngz nziaaux hlo nyei, fuv fuv nyei daaih liuz, deix douz-sioux dingx laaih aav lamh nzengc loh. Maiv haiz hnangv wuov hnoi wuov mbu'zorng qorqv m'zing yaac mv sui aqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Janx nyei faam hlaax 28 wuov hnoi ziux daaih maiv duqv njiec, ih hnoi cingx daaih njiec daaih bun mienh muoz-doic mbuo mangc.